والحمد لله كثيرا وسبحان الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang khusus di Jakarta aku yang menuntut kebenaran dan hukum digabung oleh Allah Ta'ala. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ya Allah huwa zakal rahmatir innal hamdalillah huwa Allah ya Allah huwa zakal rahmatir innal hamdalillah umat Islam berhasil. Ya Allah, Ya Latif, umat Islam berhasil. Ya Allah, berhasil. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah. Ummatan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummatan berkat Muhammad Nabi Janjungan. Ya bahar ya kawin petalus Yahudi kafe benci. Bahar ya kawin petalus Yahudi si munafiki kafir benci ke Islam umat Sayyidina Muhammad. Ya Allah, dilindung dijaga lahir batin. Ya Allah, umat Islam. Ya Allah, ya Allah, Nabi ke di Allah dengan rahmat kalam Allah Al-Quranul Karim. Ya Allah, dengan kemuliaan kalam Allah, dengan kemuliaan ya Allah, mujizat pemimpin munafik Islam indana